إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, apel nou par sa dan plizier verse, se o bann ki ena lafwa. Sa ki nou tradwir li, يا أيها الذين آمنوا. Ki vedir iman? Nou pa pe dir so sis pilie, vedir krwayans dan Allah, dan bann anz, dan bann profet, dan bann liv, zour qiyama ek destin, ki li swa bon oubien move. Non, sa se so bann pilie sa. Me lafwa limem, iman, krwayans, ki ete sa? Se sa kiksoz ki trouv dan leker enn dimoun, kan li pe dir sa sis pilie la, li krwar ladan li. Sa krwayans ki li amene pou aksepte sa sis la la, li trouv dan leker. Li vinn lor parol e li reflekte lor aksion enn dimoun. Nou dir bien, ser frer, ser, nou pa pe koz sis pilie la direkteman la. Non, sis pilie la, met li devan ou. Enn dimoun li lir li. Me selman sa moman, sa ler ki li dir, wi, mo krwar ladan mwa, mo ena krwayans ladan. Samem ki apel to ena iman ladan. Vedir dan tou le sis to ena iman, wi, tou le sis mo ena iman. Sa iman la, kot li koumanse, kot li ete, li dan leker enn dimoun. Vedir leker la inn aksepte sa. Kan so leker inn aksepte li, li oblize pronons li. Answit, li reflekte lor so bann aksion ki li fer. Se tou? Non. Li ogmant par lobeisans Allah e li diminie par dezobeisans Allah. Lefe ki nou al konpran li ogmante e li bese, li kler ki iman enn dimoun li pa fix. Zame li fix, sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, الإيمان بضع وستين أو سبعين شعبة. Iman, li anviron 63, 69 ou 73 a 79 brans. Vedir ena 73 a 79 kiksoz ki ou krwar ladan, ou amenn li, ot ke sa sis la. Nou aret la mem aster. Be sa sis la, kouma ou kapav dir ot? Nou poz enn kestion, se kwa pilie de Lislam? Shahada, namaz, zakat, roza, hajj. Enn dimoun aksepte sa sink la, li vinn enn mizilman? Wi. Eski se zis sa sink la ki reflekte enn mizilman? Non. Li aksepte sa sink la, li vinn enn mizilman. Eski li aret la mem? Non. Parski ena bann lezot hadith, par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Depi bote Lislam enn dimoun, li kit kiksoz ki pa konsern li. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Enn mizilman, se enn kikenn ki bann lezot mizilman santi zot an sekirite depi so lalang ek depi so lame. Vedir li pa fer zot ditor. Enn mizilman inn dir la. Sa dimoun la inn aksepte sink pilie de Lislam. Me selman, anmemtan, li ena bann lezot aksion ki li bizin amene pou parfer so Lislam. Li pa kapav dir, be, pilie Lislam, mo fer namaz, mo gard roza, mo donn mo zakat, mo fer mo haj, apre mo viv kouma mo le. Non, enn mizilman, to ena ankor bann lezot aspe, to ena ankor bann lezot karakteristik pou konplet to Lislam. Sa sink la, se zis kolonn sa. Demin, ou anvi aranz enn lakaz, ou fini aste ou later. Konbien letaz ou mete? Mo anvi met trwa letaz. Ok. Vedir ou bizin met 10 kolonn la. Ou met zis 10 kolonn la, ou gete lakaz la pou vinn bon? Ou bizin pran depi so lasiz, monte aster, wi non? Ou bizin met so bim, koul so dal, remont lot, wi non? Me met 10 kolonn la. Se sa pilie. Pilie se kolonn. Eski zis kolonn li sifi pou dir ou ena enn batiman, ou ena enn lakaz? Non. Ou bizin azout ankor kiksoz ladan. Lislam, ou ena sa sink kolonn la, bien bon, alhamdulillah. Me answit, ena ankor lezot aksion ki vini. Parey koumsa mem iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de la ki li dir, "A'laha shahadatu an la ilaha illallah." Daraja pli o, se ki enn dimoun li dir, "La ilaha illallah", pena okenn ilah exsepte Allah. "Wa adnaha", e pli ba ki ena, "imatatul adha anit tariq", to anlev enn kiksoz ki kapav fer enn kikenn ditor lor semin. Answit, li dir, "Wal hayatu minal iman", laont li form parti dan iman. Trwa kiksoz linn dir. Linn dir shahada. Par ki? Par labous. Deziem, li dir, anlev enn kiksoz depi semin ki fer lezot ditor. Vedir enn aksion dan iman, wi non? Answit, trwaziem, li dir, laont form parti dan iman. Laont kot trouve? Trouv dan leker. Letrwa ansam, lerla ki vinn enn iman enn dimoun. De kiksoz prinsipal ki nou aprann, ser frer, ser, se kwa? Se ki enn, bizin touletrwa pou enn dimoun proklam so iman. Bizin touletrwa. Pa kapav ena enn, pa kapav ena enn de. Nou pran enn lexanp. Vedir kan nou pe dir so bann aksion, se sa mem ki vinn so namaz, se sa mem ki vinn bann ibadat la. So labous, se bann azkar, tousa. Answit, dan so leker, se sa krwayans ki ena, kouma nou pe dir, dan Allah, dan bann anz. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 63, "Iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah." Bann ipokrit kan vinn ver twa, o Muhammad, zot dir, "Nou donn temwagnaz ki tomem le mesaze d'Allah." Ayat la par ki koumanse, bann mounafik, bann ipokrit. Zot vinn avek leprofet, zot dir li, "Nou temwagne ki tomem mesaze d'Allah." Zot koze ek zot labous la, wi, non? Ki kiksoz ki zot marke dan zot leker? Zot pa kontan leprofet. Malgre sa, zot aksion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan debout pou fer dres saf, bann la dan premie saf la. Vedir zot fer namaz, wi, non? Zot fer namaz. Zot dir ek zot labous e zot fer namaz, zot amenn aksion, wi, non? Me selman dan zot leker, pena sa. Zot andeor, wi, non? Zot andeor. Parski bizin touletrwa pou dir to ena iman. Bizin touletrwa. Kone, parski souvan arive kan kikenn dir mwa, "Be namaz to pa fer," tone, enn fwa mo leker prop. Bann repons ki nou abitie tande sa. Si vreman mo iman ti dan mo leker, mo leker prop, li ti bizin reflekte lor mo bann aksion, li ti bizin vinn dan mo bann parol. Faraon pe nwaye, Faraon pe nwaye. Li pa kriye ki li pou amenn iman lor Rabbi Mousa wa Haroun. Dan moman panik, li pa pe kriye, me selman, "O twa Faraon, eski vreman li sot depi to leker oubien lakoz to pe nwaye? O twa Faraon, ki bonn aksion to'nn fer?" Ek trwaziem, pli inportan, ser frer, si zis krwar dan Allah, sa dimoun la sifi pou li dir li ena iman, kone Iblis ti pou pli gran imandar ki ena. Si zis dir krwar dan Allah, trouv zis, li trouv dan leker sa. Si to'nn kone Allah exist, sifi, pa bizin to fer bonn aksion. Pli gran imandar ti pou kisannla? Iblis. Iblis so krwayans dan Allah, konpare ar pou nou, kisannla pli for? Frer, li koz ar Allah, wi, non? Kot li ti ete avan li gagn malediksion? Li'nn konvers avek Allah, wi, non? Li'nn kotway Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, wi, non? Li'nn kotway ladesant di Koran, wi, non? Kisannla so iman pli for la? Me selman kisannla kapav dir ki Iblis pou rant dan Jannah? Parski, o Iblis, se pa zis sa ki ena dan to krwayans ki tien la. Me selman to'nn modi twa, to pa kapav fer bonn aksion. Pa pou ena okenn aksion pou to prezante. So malediksion ki li'nn gagne pa anpes so krwayans dan Allah, li ankor krwar dan Allah. Lakoz samem ena dimoun, kan dir li koumsa, pa fer sa kiksoz la, pa epil to soursi, pa imit ti garson, pa imit tifi, gagn malediksion Allah. Me mo ankor krwar dan Allah, malediksion pa ve dir to aret krwar dan Allah. Si malediksion ti fer aret krwar dan Allah, be zour Qiyama dan soura 14, soura Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou ki Iblis pou dir avek bann dimoun, "Inni akhafullaha rabbal alamin." Mwa, mo per Allah, mwa. Ve dir so krwayans dan Allah ankor lamem, wi, non? Malgre ki li'nn gagn malediksion. Malediksion, se ki li elwagn pitie Allah avek sa personn la. Apartir de la, li aret fer bonn aksion. La ki ou trouv pou fer bon vinn lour lor ou. Donk, nou repran li, ser frer, ser, iman, lafwa, wi, li vinn dan leker dimoun la, kan li finn aksepte sa bann pilie de iman la, answit li bizin vinn lor labous dimoun la, li bizin pronons li. E li bizin paret lor so bann aksion. Li pa sifi ki li dir, mwa mo krwar dan Allah, enn fwa mo leker prop, li ogmant par lobeisans e li diminie par dezobeisans. Ser frer, ser, konbien fwa ariv nou, par exanp, ou a dir, letan namaz fini, mo anvi redibout refer ankor de rakat. Ou a dir, kan mo al lakaz la, mem televizion pe zwe, zoli fim, foutbol pe zwe la. Sa ki pa abitie gagne la, pe koumans gagne tou par fors. Dir, mo pa anvi al gete. Ou dire, pena nanye ki atir mwa. Ki'nn arive, ou dire, enn tigit par lor dan la, mo iman inn monte, se pa mo'nn ekout enn koz, se pa kan mo'nn fer namaz la. Sa kiksoz ki'nn monte la, la, se sa mem ki fer nou respekte dezobeisans la. Tan ou kontign fer li kontign monte, otomatik, dezobeisans elwagne. Kouma ou koumans fer pese, li bese. Kifer nou bizin aprann sa aster? Parski pena personn parmi nou ki pou kone lor ki nivo iman li pou mor. Or donk, kouma mo santi mo iman pe koumans bese, mo kone iman pou monte, par ki li monte? Se zis par bonn aksion, frer. Se zis par bonn aksion. Bonn aksion dan ninport ki fason. Ou fer istigfar, ou donn sadaqa, ou debout, ou fer de rakat, rod ninport ki bonn aksion. Ou'nn fini fer pese la, pa bliye li, met li enn kote, konsantre lor bonn aksion la aster. Parski si ou pa fer sa premie pa la, et sir ou pou et swivi dan lot move aksion ankor. Si ou'nn fini fer de move aksion konsekitif, ou pou amenn enn trwaziem, ou pou amenn enn katriem, ou pou desann ler la. Sa prinsip ki ena pa pou sanze zame. Kouma ou fer enn erer, rod enn bonn aksion, ou fer li. Koriz li pou gagn lepardon, koriz li pou amenn bonn aksion, afin ki iman la monte. Enn fwa ki iman la par lord Allah monte, li pou diminie mo bann dezobeisans. Me si mo les li ale, ou trouv enn move aksion swivi d'enn deziem move aksion. Kouma li swivi d'enn deziem move aksion, pou enn trwaziem, de la ki mo trouv mwa koumans desann. Enn kou letan mo get alaryer, mwa mo pa ti atann. Mo ti enn dimoun fer sink fwa namaz, get zordi kot mo'nn vini. Pa atann, frer. Kifer? Parski kan premie erer la inn vini, mo pa'nn esey koriz li. Nou pran li nou enn lexanp pou nou terminn lor la. Nou pran enn bon lexanp la, me selman get kot li amenn nou. Kone kan Shaitan pou vini pou atak mwa dan mo namaz, li pou fer mwa kit namaz enn sel kout li. Premie latak ki li atake pou mo namaz, li atak mo bann sounna. Li fer mwa pa trouv letan pou fer sounna. Vedir kouma Isha fini, mo leve, mo ale, mo al divan laport masjid, mo koze 20 minit selman. Lakaz, letan mo fini fer Magrib, Isha, dan lazourne, ou dir mo travay, sipa mo pe netway lakaz. Me Magrib, Isha, mo fini fer, manze inn fini kwi tou, mo leve, mo ramas mousalla, mo al fer sounna la. Li koumans par sa avan. Pou nou bann misie, deziem latak ki li vini, li fer nou koumans rat rakat. Enn rakat, de rakat, li fer nou koumans rat rakat. Pou bann madam, pena jamaat pou zot, li fer zot retard ler namaz la. Vedir, valer dizour, azan Magrib done 7 er mwin 20, tan pa ariv 6 er 15, li al fer asar la. Li al fer asar. Li pou dir, touzour mo'nn fer, mo'nn gagn tar. Pa prese twa. Trik la ki vini koumsa. Li ti enn fi, enn madam ki fer tou so sounna, tigit, tigit, li koumans. Parski kan nou fer enn move aksion, si mo ti fini realize, get sa, mo'nn koumans rat sounna, mo ti bizin koriz li deswit, reamenn bann sounna la. Me letan mo les li ale, mo kontign desann mem. Trwaziem kiksoz ki li vini avek nou bann misie, be to abitie rat rakat, be fer li lakaz, to pou ale, sak kout bann trouv to pe rat rakat. Li koumans fer namaz ladan. E ou kone kan ou fer namaz dan lakaz, pena ler fix sa. Vedir Zohar li pran ou depi midi 20 ziska 3 er edmi, ou swazir ou ler ladan. Li pe trouv li enn fasilite li, ofet to pe koulout to mem la. Parski kan to koumans trouv ena boukou letan, zis kouma inn ariv 3 er mwin 15, to gagn call, to bizin sorti, to retourne 4 er edmi, to fini rat to Zohar. Li pran plas li la, parski premie fwa li rat enn namaz. Deziem kout, katriem kout ki arive. Me to fini rate, master, kifer to pe ranplase? Ou get enn move aksion, kouma li amenn enn, e la nou pran li dan kote ibadat la. La nou pran li kote ibadat. Nou pa'nn pran li kan yer swar mo'nn get foutbol, gramatin mo'nn rat fajar, answit mo rant dan travay, mo gagn lager, lakour bann la pe pip mwa. Ou konpran, sa enn lot kiksoz sa. Nou esey pran li lexanp la kote bon. Si dan kote bon, ou pe trouv dekadans, kan Shaitan pran. Kan nou koumans kit, kan iman la bese, ariv sa. Kone pou ena boukou explikasion, me selman main ou pou trouve, se kan iman enn dimoun bese, se la ki li koumans kit bann bonn aksion, e se la ki pese pran plas. Kifer nou dir sa, ser frer, ser? Parski dan namaz Isha nou tann imam lir enn parti dan soura Maryam, e ladan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ayat 76, "ويزيد الله الذين اهتدوا هدى." Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ogmant enn kikenn ki pe gagn lagidans so gidans. Vedir li dan prinsip Allah, kan enn personn pe esey fer bonn aksion, Allah pou ed li pou li resi fer lezot bonn aksion ankor. Allah pou ed li pou fer sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, e sa se laprev ki montre nou lefe ki bonn aksion li ogmante, e bonn aksion li ogmant kwa? Li ogmant nou iman, se sa mem ki pou ogmant nou iman, e se sa mem ki dimini iman enn dimoun. Se kwa, ser frer, ser? Se sa ki nou apel aksion d'enn dimoun. Se pou sa ki nou trouv boukou aya aster, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات." Sa de la mars ansam sa. Lakoz sa iman la, li pou monte bese atraver sa bann bonn aksion ki ena, ki to pou amene la. Sinon, iman, zame li ti enn kiksoz ki res fix, vedir touletan enn dimoun, li lor mem daraja, daraja iman. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, قالت فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Ser frer, ser, bliye tou. Ena enn fi ki'nn viv lor sa later la, ki depi so nesans, atraver dwa ki so mama inn fer, li ti fini vinn enn fi de partikilie. Finn ariv enn moman dan so lavi ki li'nn retir li, zis pou li konsakre li dan lobeisans Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anvway, فأرسلنا إليها روحنا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo avoy nou rouh ver li. E rouh se kisannla? Se Jibril alayhis salam. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav avoy enn lot anz. Pa neseser Mikail, pa neseser, ena konbien anz? Me selman li'nn avoy selwi ki pli nob, selwi ki'nn kotway tou profet ki finn vinn lor later Allah. Allah subhanahu wa ta'ala avoy li. Avoy selwi ki ziska ler, tou le lane li desann lor later. Hein? Wi. E ou konn li tou. Dan Laylatul Qadr. Dan Laylatul Qadr, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann anz, "Tatanazzalu alayhimul malaika war ruhu fiha." Ek rouh se kisannla? Se Jibril alayhis salam. Tou le lane Jibril alayhis salam desann. Allah subhanahu wa ta'ala avoy li ver Maryam. Me selman letan li vinn ver Maryam alayhis salam, "Fatamathala laha basharan sawiyya." Li'nn pran form enn dimoun. E sa, ser frer, ser, kouma nou deza kone, par la permision d'Allah, bann anz, zot pran bann form. Zot pran bann form, ki li swa dimoun mem. Dan plizier lokazion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kan bann anz finn pran bann form, e sirtou bann form de bann dimoun. E li, Jibril alayhis salam, dan lavi mem, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, zis dan de lokazion ki li'nn trouv Jibril alayhis salam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li, e tou le de ka, sete kan li ti dan Makka. Tou le de ka, sete kan li ti dan Makka. Li pran form enn dimoun, li vinn ver li. Swiv ki vinn apre. "Qalat, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya." Enn tifi dan enn kwin la. Li trouv enn dimoun paret devan li. Ot ke so kalou ki ti vini. Ot ke so kalou ki ti vini. Parski pena personn ki al get li exsepte so kalou. Li trouv enn dimoun. Premie reaksion ki ena, qalat, li dir, "Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya." Li atak li dan de fason. Li dir li, "Mo sers proteksion avek Ar-Rahman." Nou aret la mem. Dan tou bann nom Allah, kifer to swazir le nom Ar-Rahman? Ar-Rahman, se selwi ki ena pitie. To pe al sers proteksion. To ti bizin dir sa ler la, "Inni a'udhu bil Hafiz." Se le protekter. Pa sa ki li dir la, li. Ki li dir, "Inni a'udhu bir-Rahman." Mo sers proteksion avek Ar-Rahman, selwi ki ena pitie. Literalman, si nou pran li, nou trouv sa nom la pa rantre la. Me kan nou konn Maryam, ki zefor ki li fer? Zefor ki li fer, se pou li pa dezobeir Allah. Answit, pena enn dimoun lor sirfas later ki res dan lobeisans Allah, pran li bien, ser frer, ser, ziska nou mor, zame nou les enn lagrin atom rant dan nou leker ki par nou ki nou fer bonn aksion. Fodre Allah pitie nou pou nou fer bonn aksion. Si Allah pa pitie nou, nou pa pou kapav fer okenn bonn aksion lor sa later la. Kifer dan azan, nou repet apre muazzin tou sa ki li dir, me zis kan li dir, "Hayya ala salat", vinn ver namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki konsey nou pou dir? La hawla wa la quwwata illa billah. Si Allah pa ed nou pou bouze la, pena sime nou al fer sa namaz la. Nou bizin li, wi, non? Nou bizin li, frer. Vedir li, Maryam alayha salam, dan sa moman la, li pa'nn pans nanye, exsepte ki pa vinn deranz mwa dan mo ibadat. Lakoz sa, mo sers proteksion avek Ar-Rahman, parski selwi ki ena pitie pou mwa, li pou ed mwa pou kontign res dan lobeisans. Li pa pe rod proteksion, ou dire, non, mo pe rod proteksion pou mo kontign mo lobeisans la, mwa. Answit, deziem latak ki li fer li, li atak li lor Jibril alayhis salam, parski li trouv enn dimoun li. Li trouv enn dimoun, li pa kone Jibril li. Li dir li, "In kunta taqiyya," si vreman to ena taqwa. Ser frer, ser, ninport ki dimoun lor sirfas later, kan nou pe dir dimoun, aster nou pe koz pou bann mizilman, prinsipalman, pou bann ki ena lafwa. Answit, nou kapav dir li an zeneral, gete, ena zis mwa twa la. Sa ki to pou fer, me selman, to kone ena enn lao pe get nou selman. Gete ki to anvi fer alor. Mo kapav pa pou gagn rezon devan dimoun, me selman to kone ena enn lao pe get nou la. Ale fer sa ki to anvi aster. Mo pa pou kapav dir twa plis ki sa. Selwi ki to ti bizin kasiet li la, li mem pe trouv twa la. Dimoun, konbien dimoun pou kone? Konbien dimoun pou trouve? Ou le dan enn landrwa 10 000 dimoun, 5000 dimoun resi kone koze? Ena pli boukou dimoun lor sirfas later pa'nn trouve, pa kone. Ena pli boukou dimoun lor sirfas, dan plas, dan landrwa, dan pei ki ou reste la, zot pa kone ki'nn arive. Donk, dimoun kone, dimoun pa kone, pa inportan, ha. Me selman se selwi ki to pou bizin al reponn ar li la. In kunta taqiyya, si to ena taqwa, to pa koste plis ki sa la. Jibril pe vini pou dir li kiksoz la. Li pankor dir nanye. Get ki li gagne. Kone ki'nn arive, ser frer, ser, sirtou pou bann ser. Samem ki apel al-riffa. Rafifa. Rafif, se kwa? Se enn kalite ki ena dan enn fi ki ena iman, ki ninport ki sitiasion ki prezant devan li, li imazinn so izzat antan enn tifi ki ena iman avan. Ou kone, li ti tousel sa ler la. Pena personn la. Answit, pena okenn dimoun pe trouv li la. Answit, li zenn. Li zenn. Malgre tou sa la, ki li'nn mazinn avan? Mwa enn tifi ki ena iman, mwa. Mo pa kapav les mwa ale koumsa. Ser frer, ser, se parmi bann dwa ki nou fer pou nou prop tifi sa. O Allah, fer mo bann tifi vinn bann ki ena rafifa, ki ena riffa dan zot. Demin ou larg tifi la kot ou le. Kouma ninport ki kiksoz ki prezant devan li, ki li pou mazine avan? Tansion mo papa, ki li pou mazine avan? Tansion kikenn trouv mwa, ki li pou mazine avan? Mo enn zenes, mo profite, oubien li pou mazine, mo enn tifi ki ena iman, mwa, mo pa kapav fer sa alor. Samem tou. Samem tou. Maryam alayha salam, tou lokazion zwe pou li. Enn misie vini, be ki ena? Li pa mem oz koz avek li. Li fini zwe lor defans avan. Mo pe sers proteksion, mwa. Se la ki Jibril alayhi salam, premie kiksoz ki li dir li, "Qala innama ana rasulu rabbik." Get bien dan ki fason li dir sa. Qala, li dir, innama, innama. Innama dan langaz arab, nou servi li, tufidul hasr. Vedir li met enn ron apre. Hasr vedir ron. An dot mo, sa ki ena ladan pa pou sorti, sa ki ena andeor pa pou rantre. E kouma nou dir par lord Allah sak fwa, pli gran lexanp pou mazinn lemo innama, se soura 9, ayat 60. Se ayat Koran ki koz lor bann kategori dimoun ki merit zakat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alayha," al-aya. Innama, innama, sertennman, zakat li pou bann fakir, bann miskin, bann ki travay lor zakat. Sit sa wit kategori la la. Lefe ki ayat la koumans par innama, li met enn serk ladan. Vedir sa wit la, zame to pou kapav fer li vinn set, zame to pou kapav fer li vinn nef. Parski li koumans par innama. Jibril alayhi salam dir li sa, qala, "Innama ana bashar, innama ana rasulu rabbik." Li dir li kouma, be, mo enn mesaze de to Rob, mwa. To pe sers proteksion. Inna, on dire li met lanfaz ki mo pa kapav fer nanye, mwa. Mo zis enn mesaze depi to Rob la. Swiv laksion ek konversasion dan sa moman la. Vedir Jibril pou fer Maryam alayhi salam konpran. Sitan Maryam, on dire, pe rod zwe lwin ar li. Li dir li, be mo zis enn mesaze la, mwa. To pe fini koumans dir mwa koumsa, to pe sers proteksion, si mo ena iman, pa koste. Me mo enn mesaze la, mwa. Mo vinn kit enn mesaz, mo pe ale. Li pa mem dir li, mo mem Jibril. Me ki li dir li? Innama ana rasulu rabbik. Answit, li ahaba laki ghulaman zakiya. Be, Allah inn dir mwa, vinn dir twa, to gagn zanfan. Vedir to enn fi pa kapav tini boukou konversasion avek twa. Samem tou. To enn tifi pa pou kapav tini konversasion avek twa. To pa arogant. To pa vilger. Me selman sa rafifa ki ena dan twa la, li anpes anz koste avek twa kan li pran form dimoun, parski pou montre ki kalite etranze pa kapav koste avek twa. Pa mo Mariam, frer. Mo Mariam dan mo lakaz, li diferan avek sa. Mo Mariam, si li pa gagn 100 like lor foto ki linn mete, ou a dire li atir zot li. Sa mwa, mo Mariam lakaz. Sa enn Mariam la, li repous etranze li. Si enn Jibril pe cut short avek li, pe dir li, mo zis enn mesaze la, mwa. Li ahaba laki ghulaman zakiya. Selwi ki mo'nn amenn mesaz pou li la, li pe dir twa koumsa, li ahaba, hiba, li pou donn twa kado. Li pou donn twa kado. Ki li pou donn twa kado? Ghulaman zakiya, enn zenn garson ki intelizan. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, e sa nou trouv li dan ayat ki trouv dan Sourah Shura, "Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur." Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa ki li oule bann fi e li donn sa ki li oule bann garson. Allah subhanahu wa ta'ala servi lemo wahaba. Hiba vedir kado. Kado ki Allah donn nou sa, frer. Kado sa. Me la, lakestion se kwa? O Mariam, depi boner to pe swiv, to pe vinn avek boukou bann sign. Kifer? Li koumans trouv manze. Li koumans trouv so kalou devan li, dimann Allah dwa an plas pou gagn zanfan. Isi, li'nn trouv enn dimoun pe dir li, "Mo mesaze de to Rob," li aksepte so parol. Be kouma to kone vremem enn anz pran sa form la, twa? Kone, enn dimoun aret ou lor sime, dir ou kone mo enn anz, mwa, e mo, ou aksepte sa la? Eski ou aksepte sa la? Me li, eski li gagn tan poz sa kestion la, la, li? Get so prosin mo ki vini, li. "Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya." Kouma to kapav dir mwa, mo pou gagn zanfan? Ki ofet, pena okenn misie ki'nn tous mwa e mo pa enn prostitie. Frer, premie kiksoz ki ti bizin vinn avek li, se kwa? Ki prev ki vreman to enn mesaze, twa? Sa ki ti bizin vinn avan la. Me selman kifer li'nn aksepte sa an plas? Parski li'nn temwagn pli gran mirak ki sa kan inn amenn manze pou li. An dot mo, demin, mem to tousel lor later, si to viv dan lobeisans Allah, Allah pou manifeste so prezans par bann kiksoz alantour de twa. To tousel pou kapav viv sa. Zame inn ariv ou enn sitiasion kot ou dire, alafin ou mem ou dir, "Vreman Allah existe selman." Ou kone, se pa enn kiksoz ki ou dire ou pou kapav dir, parski dimoun pou dir ou pe koz manti. Ou kone kantite dwa ou'nn fer sa ler la, ou kone sa moman la kan inn arive, kantite ou'nn per, kantite ou trouv, me selman Allah inn donn ou kouraz sa ler la. Allah inn fer ou afront li sa ler la. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer ou gagn mo lor labous sa ler la, ou mem sorti, mwa ki'nn fer sa la, ou mem pa krwar. Me selman letan ou gete, ki kiksoz ki'nn ed ou? Se lobeisans Allah ki ed ou. Kote mo mankman kot vini la mwa, se ki mo pa ankor gagn lakonviksion ki lobeisans Allah ed mwa dan tou aspe mo lavi. Mo ankor pe krwar ki lobeisans Allah, se dan axirat ki gagn rekonpans. Donk, lor later, kanmem, mo dir, enn fwa to kapav tay enn ti bout par isi, tay enn ti bout, pa fer nanye. Enn fwa nou gagn jannat. Non. Non. Parski kifer Allah subhanahu wa ta'ala, sa lavi la, ser frer, ser, limem li'nn dir nou, li finn kre nou pou fer so ibadat, answit li'nn dir nou, li pa demann nou rizk. Kifer? Parski lefe ki to konsantre dan so ibadat, li pran tout lagaranti de twa. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou lor namaz Fajr, lor namaz Fajr? "Man salla al-fajr, fahuwa fi dhimmatillah." Kone ki vedir dhimma? Dhimma vedir proteksion avek lagaranti. Selwi ki fer Fajr, Allah subhanahu wa ta'ala pran li sou so proteksion e pran li sou so garanti. Vedir si ou'nn mor apre Fajr, ou'nn mor sou kisannla so proteksion? Kisannla ki'nn pran ou garanti si ou'nn mor? Ariv ou enn problem, ou fer aksidan apre Fajr. Non, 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 non. To get loto kouma inn kraze la, be sou proteksion la, kisannla inn kraze la? Wi, Allah inn pran mwa garanti, sa inn kraze la, pa enn problem sa. Mo garanti pou debout pou mwa, wi, non? Ki traka ou pe gagne? Kone kisannla ki ou garanti la? Se kwa enn garan? Se kwa enn garan? Ki li fer kan ou pa kapav fer nanye? Li vinn debout pou ou, wi, non? Be si Allah ou garan, ki ou pe gagn traka? Ou net ena pou zis ki ete? Fer Fajr gramatin. Fer Fajr gramatin. Se sa ki demin, par exanp, kan nou dir ou'nn gagn interview, pe gagn traka ki kestion bann la pou poze, ki, kone ou lobeisans kapav fer ou kouma ou rantre par lord Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki kontrol leker zot tou. Fer zot tou zot leker vinn mou ler la. Ser frer, ser, ena konviksion ki lobeisans Allah, samem kiksoz ki Allah pli kontan lor later. So lobeisans, samem kiksoz ki li pli kontan lor later. Kan Allah kontan enn kiksoz, eksepte li bizin bon pou sa dimoun la. Si mo pe amenn kiksoz ki Allah kontan, frer, ki mo pou gagn traka lezot? Ki mo pou gagn traka lezot? Dan sa moman la, Maryam alayhis salam, li dir li, qalat anna yakunu li ghulam. Kouma mo pou ena enn zenn garson? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Okenn misie pa'nn tous mwa e mo pa enn prostitie. Dan soura Al Imran, dan soura Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn sel ladan, dan sa de la. Kifer? Parski soura Maryam desann avan, answit soura Al Imran. Donk, isi, sit toulede. Isi, sit toulede. Walam yamsasni bashar, Allah subhanahu wa ta'ala sit li laba. Kifer? Parski lemo baghi, ki vedir prostitie, mem kan soura la pe desann dan Madina, mem anver bann kretien e bann Zwif, se enn kiksoz ki pou gagn pinision. Se enn kiksoz ki pou gagn pinision. Nou repran li aster. Ser frer, ser, sa moman la, kouma nou ti dir la dernie fwa, Maryam alayhis salam pe gagn traka kwa? So ghulam oubien so loner? Kisannla li pe gagn plis traka la, li? Zanfan la, mo pou gagn li. Me selman, lefe ki okenn misie, okenn dimoun pa'nn tous mwa, e answit mo pa enn prostitie. Ki vini la, se sa ki nou ti termine la dernie fwa, se ki mem to gagn enn kiksoz, sa pa pou inosant lafason ki to'nn fer. Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, se sa ki Jibril alayhis salam reponn li. Qala kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin. To kone ki to Rabb inn dir twa? Ale, dir mwa, Allah ki'nn dir mwa. Huwa alayya hayyin. Sa ki to pe dir la la, fer twa gagn enn zanfan san ki kikenn inn tous twa. Allah dir twa lor li, hayyin, sa fasil sa. Kone, mo pa pou konpran ki Allah inn dir mwa la. Kone kisannla ki pou konpran sa? Zwenn sa ser ki pena zanfan la. Zwenn sa frer ki pena zanfan la. Met sa ayat la devan li. Dir li koumsa, komie tes to'nn fer? Inn ariv enn moman to'nn dekouraze, wi, non? Li pou dir ou wi. Li pou dir ou, mo'nn ariv 15 an maryaz, mo'nn ariv 10 an maryaz, mo'nn fini fer partou. Dan sa moman la, dir li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek enn zenn fi ki san ki kikenn tous li, li fer li gagn zanfan. Answit, li gagn pou dir li, lor mwa, li fasil sa. To bizin tap laport kisannla alor? To fer to zefor, twa. To fer to zefor. Me selman pou tap laport la, to pran lamas. Kisannla so laport ki to bizin fer sa? Li pa'nn dir twa, se pa kan enn misie, enn madam, li fer li gagn zanfan, non. Li pe dir sa avek enn fi ki sel. Avek li, li pe dir li, mo fer twa gagn zanfan, answit li gagn pou dir li, me lor mwa, li sinp sa, mo kapav fer sa mwa. Si sa anver enn fi tousel, o Allah, be sa frer la ek sa ser la, zot dan nika, zot pe anvi gagn zanfan, ki kalite li pli fasil pou twa? Donk, retourn lor kwa aster? Retourn lor to lobeisans anver Allah. Retourn lor to lobeisans. Get kantite lobeisans Allah ena dan mwa, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala akord mwa sa kado la. Lot kote laba, ser frer, ser, fodre pa ou gagn linpresion aster ki kan ou pa finn gagn enn zanfan, ena enn mankman dan ou iman, ena enn mankman dan ou lobeisans, oubien Allah pa'nn oule donn ou kado. Zame. Zame. Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, sa ki li oule, li fer pa gagn zanfan. Sa osi ena dan Koran. Donk, dan ninport ki sitiasion ki ou ete, ki kiksoz ki reini nou tou. Ena enn ki gagn zanfan normal li. Ena enn ki apre 10 an ki'nn gagne. Ena enn apre 15 an. Ena enn apre 15 an, li ankor pe fer so zefor li. Ena enn li zis tousel, li gagn zanfan. Tousala relie kwa? Relie zis avek, zis li tousel ki desid tou. Li mem ki desid tou la. Pena personn ki kapav desid kiksoz. Se pou sa ki ayat la, li termine, dir, "Wa kana amran maqdiya." Allah so lord, se sa ki li deside sa. Personn pa pou kapav fer nanye. Allah so lord, amr, se sa ki li, Allah, li deside. Pena personn pou kapav fer kiksoz. Donk, de la, ser frer, ser, kouma nou dir, malgre ki parfwa ou kapav tann li, ena frer kapav dir ou, si ou anvwat fami lir soura Maryam, pena okenn referans lor la, me selman sa ki ena, se kwa? Mem demin, komie tan maryaz to ena, to pena zanfan, mazinn Maryam alayhis salam, sa ki Allah inn dir li. Parski ki fer? Pou fer li vinn enn sign la. "Wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna." Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li fer sa vinn enn sign. O donk, si demin apre 15 an, apre 18 an, apre 20 an, pa dekouraze twa, kontign demann Allah. Parski letan apre 23 an maryaz, to gagn zanfan, li pou reste dan lezanal, dan nou fami apre 23 an maryaz, to gagn zanfan. To vinn enn sign lerla, wi, non? Pa dekouraze. Pa dekouraze. Pa dir, "Get, sa'nn fini gagn 20 an maryaz aster." Non. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, lor zanfan, kan li finn donn enn fi, li'nn dir, "Wa linaj'alahu ayatan linnas." Li fer li vinn enn sign pou tou limanite. Donk, demin, li posib apre 20 an, apre 22 an ki Allah inn ekrir sa, letan apre 22 an maryaz, to gagn to premie zanfan, kitfwa sa personn, doktores, dokter ki'nn okip twa, li mem li pou dir bann ki vinn get li apre, pa dekouraze, mo konn enn ka ki apre 20 an maryaz inn gagne. Ou vinn enn sipor pou bann lezot, wi, non? Ou vinn enn sipor pou bann lezot. Me kan? Kan ou'nn konn Allah subhanahu wa ta'ala ki pe amenn ver nou atraver etap de Maryam alayhis salam. E lot semenn, inshallah, ser frer, ser, etap ki pli difisil dan tou de so lavi. Etap pli difisil ki ena dan tou. E sa, ser ser, antan ki enn mama ou, sirtou kan premie fwa ou pe gagn zanfan. Mazinn depi lor deziem semenn ou koumans vomi. Mazinn lor katriem semenn, lor katriem mwa, lor sinkiem mwa, vedir 20em semenn, 24em semenn, letan ou koumans trouv bouze. Mazinn lor 32em semenn, letan ou koumans gagn koupie dan vant. Mazinn ou lipie ki groser koumans vini. Mazinn ou lerin kouma koumans gagn douler. Mazinn malgre sa, ou belmer, ou mama, ou misie pe ed ou, wi non? Laba sa tifi la ena pou dibout tousel la. Laba sa tifi la, li ena pou pas sa etap la, li tousel. Sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.